Tallinna haiglad on valmis koroonaviiruse uue mutatsiooni puhanguks, sest Euroopas leviv uus tüvi Kraken murrab läbi ka vaktsiinist. Aga eriti ohtlik on uus viirus just vaktsineerimata inimestele. Kraken võib olla levinud juba ka Soome. Euroopa haiguste ennetamise ja tõrje keskus prognoosib, et varem kui kuu aja jooksul hakkab meil Euroopas liikuma, aga kindlasti ta kunagi jõuab ka Eestisse. Inimeste elu läheb aina raskemaks. Tallinnas on aastaga toimetuleku toetust saavate inimeste arv kasvanud mitmekordselt. Seal me näeme põhjustan ikkagi üldist elukalliduse tõusu, enne kõike siis elektrienergia, soojusenergia hinnad, aga noh, loomulikult ka toidukaup ja kõik muu. Tere õhtust! On 11. jaanuar ja eetris on Tallinna uudised. Nii Tallinnas kui ka üle Eesti on möödunud aastaga kasvanud hüppeliselt nende inimeste arv, kes vajavad toimetuleku toetust. Mõistagi on selle taga elu kallinemine. Kui üle-eelmisel aastal oli toimetuleku toetuste eelarve Eestis tervikuna 16 miljonit eurot, siis eelmisel ehk 2022. aastal maksti juba ainuüksi Tallinnas toimetuleku toetuseid välja 15 miljoni euro eest. Kui me võrdleme neid kahte aastat, siis 2021. aastal maksis Tallinn välja umbes 4,6 miljonit eurot, umbes 15 000 taotluse alusel, umbes 2300 perele. 2022. aastal maksime me toetus siis nagu öeldud juba 15 miljonit eurot, umbes 36 000 taotluse alusel ja umbes 10 000 perele. Rääkides põhjustes, siis Ulli Luide sõnul kaugele ei pea vaatama. 90% abivajajatest on Ukraina sõjapõgenikud. Tõenäoliselt kõigile selge, et Ukrainast ikkagi siia tulnud inimesed, kes on saanud ajutise kaitse, on absoluutselt aru saadav, et nad vajavad seda toetust ja kas või lühiajaliselt ja nad on seda ka saanud. 10% toimetuleku toetuste saajatest on Tallinna alalised elanikud ja siin mängib juba rolli üldine majanduslik olukord. Meil on enne kõike ikkagi töötu pereliikmega pered, kes vajavad toimetuleku toetust. Ükskõik, kas mõlemad on töötud või on üks pereliige töötu ja siis sellele järgneb suur grupp on ikkagi üksikvanemaga lastega pered. Sama tendentsi kinnitab ka mõttekoja Praxise hiljutine üle-eestiline uuring toimetuleku toetuste saajate kohta. Ühelt poolt töötute puhul me teame seda juba varasemast, et paljud uued töötud ei kvalifitseeru ei töötuskindlustushüvitisele ega töötutoetusele. Ja see on üks põhjus, miks nad siis jõuavad sagedasti just toimetuleku toetuseni. Ja teiselt poolt kindlasti on see üksikvanemate toimetulek see, mis vajab tähelepanu, sest me näeme, et nende lastega perede seas on see üksikvanemate osaga lihtsalt niivõrd suur, et toimetuleku toetuse saajate seas on nende hulk väga selliste ebaproportsionaalselt suur võrreldes teiste leibkondadega. Hea on aga teada, et lisaks toimetuleku toetusele maksab Tallinn raskustesse sattunud inimestele ka sissetulekus sõltuvat toetust. Seda on õigus taotleda olukorras, kus inimese sissetulek on alla palga alammäära. Infot ja abitoetuste kohta saab linnaosade sotsiaalosakondadest. Tallinna haiglad teevad ettevalmistusi võimalik, et juba järgmisel nädalal puhkevaks uueks COVID-19 viiruse nakatumise laineks. Seda põhjusel, et Ameerikat vallutanud ülinakkav uus koronatüvi on jõudnud ka Euroopasse. Ameerikat vallutav ülinakkav koronatüvi XBB.1.5, mida kutsutakse rahva seas ka Krakeniks, on väidetavalt jõudnud juba Soome. Euroopa haiguste ennetamise ja tõrje keskus prognoosib, et varem kui kuu aja jooksul ta vähevalt, et hakkab meil Euroopas liikuma, aga kindlasti ta kunagi jõuab ka Eestisse. Sümptomid on tavalised, ikka pea, valu, nohu, köha. Ja põhimõtteliselt sümptomid on samad, hospitaliseerimiste arv ei ole veel päriselt täpselt, saab öelda, kas ta kasvab või ei kasva, aga no vähemalt surmasid ei ole lisandunud. Teatud juhtudel on uus tüvi võimeline läbi murdma isegi immuunsüsteemi kaitsest. Nendel XBB-liini järgmestel kõigil on võime väga paljudest antikehadest kõrvale hoida, ehk need antikehad teda öeldakse ei neutraliseeri. See tähendab seda, et mõned raviks kasutatavad antikehad, monoklonaalsed antikehad, mida kasutatakse, no näiteks immuunprobleemidega inimestel või pärast siirdamist inimestel, need antikehad ravimid selle alamtüve puhul lihtsalt ei tööta. Ja samuti inimesed, kes on läbi põdenud,
nendel antikehad ikkagi töötavad, aga oluliselt viletsamini selle tüve vastu kui eelmiste tüvede vastu. Terviseamet soovitab kindlasti vaktsineerida, kui seda veel tehtud pole. Siis põhimõtteliselt jutt on sellest, et ta on eeskätotlik nendele, kes ei ole üleüldse vaktsineeritud, põhikuuri saanud, nendele, kes ei ole läbi põdenud. Ja inimestele, kelle immunsüsteem on nõrgestatud, siis nendele sellega tuleb eriti hoolega suhtuda. Tallinn saatis Ukrainasse Lvivi linna 2 täisvarustuses kiirabiautot. Tegu on sõidukitega, mis on Tallinna kiirabi igapäevasest kasutusest välja jäänud, kuid on vältimatu abi andmiseks jätkuvalt heal tasemel. Enne masinate teele saatmist täideti need ka Tallinna haiglate poolt annetatud haiglavarustusega. Tallinna kiirabi peahoonest läksid Ukrainasse teele 2 täisvarustusega kiirabiautot koos mitmesuguste apteegikaupade ja meditsiinitehnikaga. Autode ära andmine on võimalik üksi tänu sellele, et kiirabi töökorraldus on selline, et autod töötavad igapäevaselt umbes 5 aastat. Pärast seda nad arvatakse reservi, nad läbivad täiendav hoolduse ja nad jäävadki reserviks, et siis vajadusel saaks käivitada täiendavad üksused üle kogu Eesti. Ja kui see aeg ka täis saab, siis need autod siis kas müüakse maha või lähevad siis muusse kasutusse. Praegu käibki jutt 2 Mercedes-Benz Sprinter 319 kiirabi autost, mis on suunatud muusse kasutusse ning otsustatud nüüd annetada humanitaarabi korras mitmeid raketirünnakuid tabanud Lvivi linnale. Need autod toovad kasu rohkem Ukrainas, nende jääkväärtus on üsna väike ja niisama seist ei ole mõtted. Ukrainas kindlasti on nad palju rohkem oodatud. Autodele laetud varustus võimaldab need koheselt vältimatu abi andmiseks kasutusele võtta. Lisaks saadetakse autodega Lvivi haiglasse ka Tallinna haiglate poolt annetatud meditsiinivahendeid. Nii mitmesuguseid tehnikaseadmeid kui ka hädavajalike ravikaupasid. No, enamus kõige rohkem tahetakse sidumisvarustust, erinevaid võib-olla mingis haavatöötlemisvarustust, et see on see, mida kõige rohkem praegu ajal Ukrainas vaja läheb. Koos eelmisel aastal tehtud annetustega on tänaseks Ukrainasse saadetud ühtekokku 8 Tallinna kiirabi täisvarustusega sõidukit. Viimati toimus noorte laulu- ja tantsupidu aastal 2019. Mäletan isegi neid sumedaid suveõhtuid, mil Tallinn oli täitunud tuhandete heatujuliste noortega, kes veel peale pidugi südaöises trammis lauluviisi üles võtsid. Sel suvel tuleb noorte laulu- ja tantsupidu taas ning seda puhku juba 13. korda, nii et on põhjust rõõmustada. Saatsin! 13. noorte laulu- ja tantsupidu toimub tänavu 30. juunist 2. juulini ning kannab sel korral nime Püha on maa. Ettevalmistused juba 6 kuu pärast toimuvaks sündmuseks on täies hoos. Ühtekokku on teel Kalevi keskstaadionile tantsima ligikaudu 9000 noort tantsijat ja laulukaare alla laulma enam kui 25 000 koolilauljat. Mina olen isiklikult väga elevil. Ma pole varem kunagi laulupeol osalenud. Ma olen seda iga kord, kui siis toimunud, olen vaatmas käinud ja mulle väga meeldinud ja ma olen väga õnnelik, et ma saan sellele siis see aastaga ise osaleda. Väga ootan isiklikult seda ja väga meeldib. Eelmine aasta sai käidud ja nüüd ootan, et see kord ka minna. Kas sul on mingisugune lemmiklaul, mida sa kõige enam ootad, mida juba tahaks esitada? Mulle meeldib väga tõeline jõud selle meloodia poolest ja sõnade poolest. Noorte laulupidu algab traditsioonilise rongkäiguga Vabaduse väljakult Tallinna lauluväljakule. Sellele järgneb ligikaudu 6-tunnine kontsert, kus saab kaasa elada kooride, sümfooniaorkestrite ja puhkpilliorkestrite ülesastumisele. Kogu peokava on lähtunud ühest ainsest Hando Runneli luuletusest Valgust. Luuletus on ju tihti selline metafoorne ruum, aga et ühest küljest on see Runneli luuletus just kui kiituse laul meie kaunile loodusele, aga samas on seal ka väga palju selliseid vaimseid ruume kombitud, mida minu hinnangul laulupidu võiks väljendada. Tantsupeo 3 identset etendus toimuvad reedel 30. juunil ja laupäeval 1. juulil Tallinna Kalevi keskstaadionil.
Tantsupeo idee kandub sildadest, mis aitavad leida meile omaseid väärtuseid. Me hakkame seekord jutustama, õigupoolest hakkab laps ja noor jutustama ise enda lugu, ise enda ajas kasvamise ja võrsumise lugu, kus ta näeb läbi enda silmade seda maailma ja hakkab looma sillakaari endast välja. Ja suhestab ennast ümbritsevaga, kas kuhugi kinnitab teise otsa nõnda, et saab sellest ühel hetkel üle minna, sest silla kaks otsa teadupärast on alati kaks otsa ja alati ne peavad olema tugevasti kinnitatud. Iga huviline leiab tantsu- ja laulupeole endale sobiliku pileti. Kuna enne kõike on just tantsupeo pääsmeid piiratud koguses, tasub piletid soetada eelmüügist. Kui julge olete teie, kas teil on hakkamist võtta taskus telefon ning filmida näiteks valesti parkinud sõidukit ja seal sees istuvat juhti? Tallinna munitsipaalpolitsei tunnustas Andrei Lobanovit, kes just sellist tänuväärset tööd ka teeb. Nimelt Andrei käib linnas ringi, filmib ning kui vaja, kutsub ka korrale. Siin mõned stiilinäited, mida ja kuidas Andrei Tallinnas filmib. Ütleme niimoodi, et te tegelete ebaseadusliku tegevusega. Aga see juhtus alanud nädalal Gonsiori tänaval. Sõidukijuht, kes parkis keset kõnniteed, ütles Andreile. Näita mulle liiklusmärki, mis keelab kõnniteel parkimise, sest liiklusseaduse järgi jättis autojuht ruumi ka jalakäijatele. Kas teid on surmaga ka ähvardatud? Virtuaalselt jah, aga füüsiliselt ei. Miks te seda tööd siis teete? Mina teen seda selle pärast, et mina olen Tallinna elanik ja elan siin kesklinnas. Ja kesklinnas see parkimine on täiesti probleem. Andrei Lobanov kutsuti täna aga Tallinna munitsipaalpolitseisse. Mitte aru andma, vaid Mupo pidas õigeks Andreid tema tubliduse eest tänada. Tegelikult Andreid palgatud ei ole meie poolt ja tema on lihtsalt selline ühiskondlik aktivist, kes pöörab hästi palju tähelepanu liiklusseaduse nõuete täitmisele. Et lisaks sellele ta manitseb ja kutsub korrale neid, kes kõnniteedel pargivad, on ka tähelepanu pööranud sellele, kui tõesti sõidukid pargivad aljasaladel. Ja noh, praegult kui vaadata ringi, siis ongi osa kohtades aljasalad nagu lumega kaetud ja inimesed mõtlevad, et võivadki seal siis parkida. Kas võib siis või ei või? Ei või. Aljasala jääb ikkagi aljasalaks. Ja kuna meil väga pikalt, väga külmasid ei ole olnud, siis on ikkagi need aljasalad veel alt pehmed ka ja kui sinna suurte raskete autodega peale minna, siis nendest murudest ei jää nagu kevadeks midagi järgi. No nii, kordan siis veel kord üle, et haljasaladel parkimine ei ole lubatud, seda enam, et järgnevatel päevadel muutuvad lumehanged veeojadeks ja haljasalad lörtsiseks. Vaatamegi nüüd üle ilmateate, mis ütleb, et Tallinnas saab ikka korralikult vihma. Neljapäeva öösel on ilm pilves, sajab vihma ja lörtsi. Puhub valdavalt lõunatuul kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 kraad. Päeval on jätkuvalt pilvine ilm. Aegajalt tibutab ka vihma ning võib olla udu. Sooja on 2 kuni 3 kraadi. Öösel vastu reedet on ilm pilvine ning sajab lörtsi ja vihma. Puhub lõuna ja kagutuul kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni 2 kraadi. Ka reede päeval on ilm pilves. Jätkuvalt on oodata ka taas vihma ning soojakraadid jäävad 2 ja 4 vahele. Öösel vastu laupäeva on ilm pilves ning võib sadada ka vähest vihma. Pilvin ilm jätkub ka laupäeval päeval ning ajuti sajab vihma. Puhub lõunakaare tuul 4-9, enne lõunal puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Tallinna uudised on eetris jälle homme kell 18.15. Meenutan teile, et meie lood on kõik ka järelvaadatavad veebilehel pealinn.ee ja saate meile ka jätkuvalt kirjutada aadressil tallinnauudised@pealinn.ee. Kena õhtu jätku ja kohtume homme!